Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua tal 33 amăng thun đăo C. Mă hră hiăp Luka črăn 20, glông 27 truh pơ 40. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ha čô čô amăng khul ƀing Sađuk, ƀing pô laĭ ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh, rai tơña Yêsu Khua: Ơ Nai, Môsê čih laih pơtăn kơ ƀing gơmơi tơdah ayŏng hlơi djai hmâo bơnai samơ̆ ƀu hmâo ană ôh, adơi ñu dŏ bĕ kơ bơnai anŭn đah mơ̆ pơjing djuai kơ ayŏng ñu. Hơnŭn hmâo tơjuh čô adơi ayŏng, ayŏng phŭn dŏ bơnai hăng djai hĭ, ƀu hmâo ană ôh. Pô tal dua laih anŭn pô tal klâo dŏ kơ bơnai anŭn tui anŭn mơ̆n. Tơjuh čô djai abih, samơ̆ ƀu pioh lui ană bă ôh. Tuč rơnuč bơnai anŭn djai mơ̆n. Hơnŭn lơ̆m hơdip glaĭ bơnai anŭn jing bơnai hlơi amăng ƀing anŭn? Yua kơ abih gơñu dŏ laih kơ bơnai anŭn. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing ană rơnŭk anai dŏ bơnai dŏ rơkơi, samơ̆ ƀing pô arăng yap gŏp čơkă tŭ rơnŭk anŭn tơm tơlơi hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, ƀu dŏ rơkơi ƀu dŏ bơnai ôh, yua kơ gơñu ƀu djai dơ̆ng tah, kơyua dah gơñu jing kar yang hăng jing ană Khua Yang Adai. Lơ̆m jing laih ană tơlơi hơdip glaĭ, boh tơhnal kơ ƀing djai tơgŭ hơdip, Môsê pơƀuh laih amăng tơlơi pơpŭm drơi. Lơ̆m ñu iâu Khua Adai, Khua Yang Adai kơ Abraham, Khua Yang Adai kơ Isaak, hăng Khua Yang Adai kơ Yakôb. Ñu ƀu djơ̆ sa čô Khua Yang Adai kơ ƀing djai ôh, samơ̆ kơ ƀing hơdip, kơyua dah abih bang hơdip kơ Ñu. Hmâo ha čô čô ƀing nai laĭ glaĭ: Ơ Nai, Ih laĭ djơ̆ biă mă. Hăng ƀu hmâo hlơi khĭn tơña Yêsu Khua dơ̆ng tah. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ laih hră hiăp Khua Yang Adai ơi Luka ñu ngă gơ̆ng hăng čih glaĭ tơm tơlơi boh hiăp Yêsu Khua ñu pơtô glaĭ kơ ƀing khul Sađuk anŭn. Yua kơ dah amăng dua tơlơi ƀing ñu tơña lu mơta. Yua kơ dah ƀing ñu ƀu tui gưt hăng tơlơi djai hăng hơdip glaĭ. Yua kơ dah ñu tơña kiăng kơ ƀuh rơđah. Ñu kiăng kơ ƀuh rơđah. Lơ̆m hơdip glaĭ lơ̆m ñu tơña kơ ană tơlơi tơjuh čô adơi ayŏng ñu hăng dŏ sa čô bơnai. Ƀu pioh lui djuai kơ tơjuh čô ayŏng adơi anŭn ôh, samơ̆ abih anŭn djai abih mơ̆n. Laih anŭn bơnai pô anŭn djai mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng ñu tơña glaĭ dơ̆ng. Lơ̆m anŭn djai abih laih ñu hơdip glaĭ. Ñu hơdip glaĭ. Hlơi kơ bơnai ƀing ñu tơjuh čô anŭn? Anŭn Yêsu Khua ñu hmâo laĭ glaĭ ñu, ñu laĭ glaĭ hăng ñu pơtô glaĭ kơ ƀing tơlơi rơnŭk đưm mơ̆ng tơlơi hơtăl Môsê hăng ñu pơglaĭ brơi kơ ƀing pô tơña. Đah ñu thâo hluh hăng tơlơi pran khăp Khua Yang Adai hăng pran khăp Yêsu Khua ñu brơi kơ ană mơnuih mơnam. Kiăng kơ ƀing ta thâo hmư̆, thâo ƀuh tơm tơlơi hiăp Yêsu Khua ñu pơtô hăng laĭ glaĭ tơm tơlơi ƀing ñu tơña. Gun găn amăng tơlơi pơhiăp, amăng tơlơi ƀu tui gưt. Yua kơ rơnŭk anŭn hmâo, yua kơ dah ñu ƀu tui gưt hăng ƀu tin ôh amăng tơlơi hơdip glaĭ. Anŭn Yêsu Khua laĭ ƀing ană rơnŭk anai rơkơi hăng bơnai. Ƀu hmâo tơlơi dŏ rơkơi dŏ bơnai. Ñu lơ̆m ñu djai ñu ƀu hmâo laĭ ñu dŏ rơkơi bơnai dơ̆ng tah, lơ̆m ñu djai laih ñu đĭ pơ glông adai laih anŭn jing ană Khua Yang Adai. Ñu jing mơyang laih ñu ƀu dưi ƀu hmâo dŏ rơkơi bơnai dơ̆ng tah. Yua anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơhmu tô kơ ñu laĭ pơhmu brơi pơtô brơi kơ ƀing ñu. Laĭ ƀing pô pơčơlah yua kơ dah ƀing ñu ka ƀu thâo hluh ôh. Ñu laĭ yua djai hăng hơdip glaĭ lơ̆m tơjuh čô anŭn bơnai hlơi kơ ƀing pô anŭn. Anŭn yơh ƀing Yêsu Khua ñu pơtô glaĭ kơ ƀing ñu hăng laĭ glaĭ kơ ƀing ñu. Anŭn ƀing ñu laĭ đăp glaĭ kơ Yêsu Khua: Sĭt ơ Khua, Ih laĭ djơ̆ yơh. Ih laĭ djơ̆ yơh, yua kơ dah tŭm tơlơi boh hiăp mơ̆ng čih anŭn jing djơ̆ yơh, amăng tơlơi hiăp anŭn. Sĭt ñu djai laih, ñu hơdip glaĭ, lơ̆m ñu hơdip glaĭ, ñu dŏ tơm khul yang rơbang. Ñu dŏ tơm amăng khul Ơi Adai hăng hrih jing ƀơi dŏ ƀơi rơngit anŭn rơkâo kwưh mơ̆n, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, yua kơ dah ƀing ta hmư̆ hră hiăp anai ta pơmĭn, ta ƀu tui gưt đôč, yua kơ ta ƀu tui gưt, ƀu tơnăng iâu laĭ, ƀu tơnăng hmư̆ ôh hră hiăp Adai anŭn yơh jing ta ană mơnuih kơƀah mlư tơdu rơmuăn amăng tơlơi hơdip, yua kơ dah amăng tơlơi hrăm anai jing tơlơi hrăm ƀing ta, yua kơ ƀuh, yua ta ƀu tui gưt, anŭn yơh ană mơnuih ta amăng čruk amăng sơlian, čruk amăng tơlơi pran đaŏ gưt ƀing ta, lui abih, đa ƀu dơr dơ̆ng tah, nao pơ sang jơnum, đa ƀu gưt nao pơ sang jơnum huĭ, yua kơ dah tơlơi djai hăng tơlơi hơdip ñu pơmĭn ƀu hmâo ôh kar hăng ƀing pô sơđŏk tơña anŭn mơ̆n. Anŭn yơh rơkâo kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, ta tui gưt bĕ kơ Khua Yang Adai, ta tơnăng bĕ hăng tơlơi iâu laĭ kơ Khua Yang Adai, iâu laĭ hrŏm tơm Yêsu Khua, iâu laĭ tơm Amĭ Maria. Anŭn rơkâo kwưh kơ Khua Yang Adai kiăng pơpŭ brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta, abih bang ƀing ta bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai.